Benvenuto allo scherzo telefonico del sito dell'uomo sirena Allora? Mi sta bene o no? Per servuratori Eh? Servuratori? Si madonna cara Ma che fai? Ma niente mio cane Eh? Ma niente, mi sto a tappare le palle, non ti può fare un'idea Madonna cara Che mi dici di bello? Ma che ti dici? Io a cena Vi a cena Vieni a cena mia Eh, che si mangia? Un pollo? Si mangia il prosciutto stasera Salame Vieni Pollo, lo si può fare Vieni No, vi ha figliato l'idea della cotta la sua donna Eh? La cotta la sua moglie Eh noi, Dio, vieni Vieni allora Ma scherzi? O vieni No, vieni o no? Ma dove vengo? Ma no, no, stasera c'è donne Te lo dico io Vieni Ho invitato di un negrone Hai invitato? D'un negrone Ci doveva venire il mio amico lì Però non è venuto Sono buone Mi toccato tutti e due a me Mi sfanno Allora, te lo fanno io Dai Vieni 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 Ciao Oh, aspetta oh Oh Aspetta oh Domattina che fai lavori? Eh? Domattina lavori? Si No, io lo so se vengo Ma, ma scusa, ma perchè te tu lavori? Ma no, madonna buona Alza me le mie Due palle incredibili Gio cani Si, ti puoi dire Se è fortunato Guarda C'è una bella moglie C'è ogni cosa Che cazzo c'ho, madonna La moglie Guarda che te Io ancora non lo sai Ma con chi è più Non dite parlare? Non parlo con Topini No, eh Ha sbagliato Oh, scusi eh Ma lei chi è? Eh, buona notte Oh, scusi eh